Xa de lonxe non estás moi ben. Mira, yo non quero patatas, toma, teño así. Bueno, agora non me comeré Pero así. Sácame patacas, que yo non como Que yo no, que sabes que yo non las como. Bueno, ahora vamos a empezar a discutir aquí o que va a pasar, eh? Ok, Fernando. O zumo este de naranja que? Bótalle máis a ese plato, por favor. Ai, eu xa sabía. Pensando máis, son máis. Sí, se lava máis. Llega. Ai, quítate tú. Nidia, avisaras que traíamos as patacas da casa. Sí temos Claro. patacas e patacas. Que estás facendo? Que? Que vas a sacar unha foto? Un Sí. vídeo. Está facendo un vídeo, no. Que va? Unha foto. Mira, aquí que tes. No, estás sacando unha foto. Oye, esto. É verdad, eh? Hombre, pero de min claro que sí. Estas son as mulleres traballadoras. Ai, no, máis. Mónica? Moni. Nidia, a cociñeira number one. Aí. Vero, o pinche de cociña. ¿Dónde está a basura? No tenemos basura. Aquí. No do lado, no, na bolsa negra. Zule. Zule, zule. Zule. Esta é a indefinible. Esta é a gata salvaje. Esta é a dona do móvil. Esto, oye, Nidia, esto me suena na nevera, verdad? Non estou grabando outra vez. Máis novedades. Vamos a quitar as gambas, que creo que está. Sí. Van co plato, non? Sí. Non prende moito. Porque estamos un pouco. Mira, tes aquí perejil. Podo Hecho así,.